الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала къоабалдолда вай вӀашагӀкхетар, Дала къоабалдолда вай ламаз, марха, Ӏамал, Ӏибадат. АллахӀа ший сий долча Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. صدق الله العظيم. Иман мел долаш вежарий ба, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна, шахӀадат хьа мел доаладаь саг, вежарий ба уж, йоах лакха волча Дала ший сий долча Къуръан чу. Цу вежарашта юкъера юкъ тоаелаш. ШахӀадат хьадоаладаь даьннача минуте денз бусалба саг декхар ва ший бусалба воша лораве, бусалба веший сий лораде, бусалба веший цӀий лораде, бусалба веший рузкъ лораде. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم, бусалба саг бусалба сага воша ва, цу бусалба вешийна зулам ма долда цо, ший бусалба веший рузкъ цунгахьа тийша болх ма болба цо, ший бусалба веший сий ма доадолда цо, ший бусалба веший цӀий Ӏо ма дохийталда цо. Бусалба воша бусалба вешийна хьарам ва шоана, йоах, цӀий лорадаргахьа а, сий лорадаргахьа а, цун цӀий Ӏодахийтар а, цун сий доадар а хьарам да бусалба сага. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисага йоах, Абу ХӀурайрата дувцаш хьадис да ер, رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: Элчано аьлар: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Тахан дунен чу ший бусалба вешийна тӀера цхьа хало дӀаайяь вола саг, ший бусалба вешийна гӀо даь вола саг, Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа йоккха йолча халонах хало тӀера дӀаайергья цунна. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Тахан дунен чу ший бусалба вешийгара шийна гучадаьнна долаш дола, гӀалат долаш дола хӀама, Ӏайб долаш дола хӀама саго къайладахьача, из наха юкъе кхайка ца деш, цох гӀийбаташ ца деш, из вувца ца вувцаш, Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цун гӀалат долаш дола хӀамаш къайлахьоргда цунна, Дала гешт дергда цунна. ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Тахан дунен чу ший бусалба вешийга хало кхаьчача, цунна гӀо даь вола саг, цунна паргӀато еш, тахан дунен чу, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала аттало ергья цунна, паргӀато ергья цунна. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. АллахӀ ший лайна гӀо деш ва, лай ший бусалба вешийна гӀо деш мел волча хана. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما, бусалба дина Ӏилма Ӏомаде аьнна, саг наькъа араваьлча, سهل الله له به طريقا إلى الجنة, лакха волча Дала ялсмале бодаш бола никъ атта бергба цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه. Дунен чу бусалба вежарий Даьла цӀагӀа гуллуш ма бац уж, Даьла жай деш, Къуръан деш, дарс деш, إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة. Лакха волча Дала ший къахетам царна тӀабелхабеш мара, малейкаш царна гулбеш мара, وذكرهم الله فيمن عنده. Лакха волча Дала ший къахетамца уж хьоахабеш мара. Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх хьадисага бусалба саго бусалба сага гӀо дар, бусалба вешийна хало тӀакхаьчача, цунна ший аьттув болча тайпара саго гӀо дар мел деза да хьабелгалду. Дала вай бусалба вошал лорадечарех долда вай. ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббас волча венав цхьа миска саг. ӀабдуллахӀагара хӀама дийхача даь, ӀабдуллахӀас аьлар цунга: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ АллахӀ воацар кхы Даьла ма вац аьнна тешал дой Ӏа? Ду аз, аьлар мискача саго. أتشهد أن محمدا رسول الله؟ Мухьаммад пайхамар Дала вайта бакъ элча ва аьнна тешал дой Ӏа? Тешал ду аз, аьлар къонахчо. وتصوم رمضان؟ Парз маьхьарий бутт хьатӀабеча кхоабий Ӏа? Кхоаб аз, аьлар. Цига хьа а яьккха, барзкъа, тӀадувха барзкъа коч елар цунна, йоах ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, тӀаккха аьлар ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса, Элчано оалаш хезад сона, عليه الصلاة والسلام: ما من مسلم كسا مسلما ثوبا إلا كان في حفظ الله ما دام منه عليه حرقة. Бусалба саго бусалба вешийна тӀадувха барзкъа далча, из барзкъа цу бусалба вешийна тӀа мел дувхача хана лакха волча Дала из барзкъа денна волаш вола саг лораву аьнна хезад сона, аьлар ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса. Ший бусалба вешийна цо гӀо дар бахьан долаш, Цунна тӀадувха барзкъа бахьан долаш, из барзкъа цу бусалба вошо тӀа мел дувхадеча хана лакха волча Дала ший къахетамца лораву бусалба саг. Абу ХӀурайрата дувцаш хьадис да, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьлар: سبعة, ворхӀ тайпара нах ба, يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Уж ворхӀ тайпара болаш бола нах Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа ший ӀиндагӀа кӀал гулбергба уж Дала. الإمام العادل, хьалхара вар, наха хьалхаваьнна волаш вола саг ва. Ший доал де тӀаоттаваь йолча метте нийсса Дала яхача тайпара, пайхамаро яхача тайпара, صلى الله عليه وسلم, нийсхо еш вола саг, Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа ший ӀиндагӀа кӀал соцавергва из. وشاب نشأ في عبادة ربه. ЗӀамига волаш, зӀамсаг волаш, Далла Ӏибадат деш хинна волаш вола зӀамсаг ва, Далла Ӏибадат де волавенна зӀамига волаш. ورجل قلبه معلق في المساجد, маьждиге ший дог хоттаденна волаш вола къонах ва. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Даьла духьа шоайла дукха везаш волаш вола ши къонах ва, гулбалар Даьла духьа долаш, къастача хана а шоайла дукха безаш, Даьла духьа къасташ болаш. Салам луш, йистхулаш болаш, эгӀа боацаш, къастача хана а иштта болаш. ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله. Дала хьарам даь долаш дола хӀама харца лелача метте ше тӀанийсвелча, зина де ший аьттув баьнначул тӀехьагӀа со Даьлах кхер аьнна юхакхийтта волаш вола къонах ва. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Даьла духьа нийят долаш, сагӀийна хӀама денна волаш вола саг ва, ший аьтта бегӀол дӀалуш долаш дола хӀама ший аьрда кулга бӀарга ца дайташ. Цу яхар да рия доацаш, хазийтар доацаш, цӀи яккхийтар доацаш, Даьла духьа хӀама дӀадалар саго. Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа ший ӀиндагӀа кӀал гулбергболчарех ба уж. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Иштта Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа махьшаре адам халча латтача хана ший ӀиндагӀа кӀал гулбергболаш бола ворхӀ тайпара болча наха ворхӀлагӀа бараш Даьла духьа ше цхьаь Ӏохайна вахача Даьла дагавеха, цу Даьлагара гешт дар дехаш, Даьлага хьесталуш, Даьла Ӏазапах кхераш, бӀаргех хий даьнна волаш вола къонах ва, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх хьадисага ворхӀ тайпара хьабелгалбаь болаш бола Элчано уж къонахий, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала махьшаре адам халча латтача хана ший ӀиндагӀа кӀал совцабергба яхаш бола къонахий, царех хӀарачунна Элчано, صلى الله عليه وسلم, белгалдаь хьадисаш да, АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу аьнна аяташ да. Хьалхара аьннар укх хьадисага Элчано: الإمام العادل, нийсхо еш вола имам аьнна аьннадар, нийсхо еш вола наха хьалхаваьнна саг аьннадар. АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Лакха волча Дала амар ду бусалба нахага нийсхо дика хила, нийсхо лелае, дика хила, дика хӀамаш хьаде аьнна. Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа махьшаре адам оттадаьчул тӀехьагӀа диъ хӀама хоаттаргда. Хьалхардар: عن عمره, дунен чухь цо яьккха йолча ха хоаттаргья цунна, йоах. 10 шу даьккха дале, 30 шу даьккха дале, 40 шу даьккха дале, 100 шу даьккха дале, хӀара саго дунен чухь яьккха йолча ха, цу хана чухь фу дар Ӏа аьнна лакха волча Дала хоаттаргда цунга, йоах. Везан Даьла, хьо раьза волаш дола хӀама хьадеш, Ӏа амар даь долаш дола хӀама кхоачашдеш, Ӏа нахьи даьча хӀамах гаьна воалаш, дунен чухь Ӏа сона яьккхина йолча ха яьккхар аз аьлча, даькъала хиннав из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из Даьла раьза воацача наькъа тӀа вола из лийна вале, Дала шийна енна йолча дунен чухь яьккхина йолча ха цо зехьа йоаяь яле, декъаза баьнначарех ва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀа хоаттаргда цунга: عن شبابه. Хье къона волча хана фу дар Ӏа, хье зӀамсаг волча хана фу дар Ӏа аьнна. Лакха волча Дала уж хаттараш луча хана: عن عمره, дунен чухь хьайна яьккха йолча хана чухь фу дар Ӏа аьлча, къона хилар а, воккха хилар а, еррига ха цу юкъе чуйоагӀаш ма йий, бакъда цу дунен чухь яьккхина йолча хана юкъера лакха волча Дала хье къона волча хана фу дар Ӏа аьнна, из ха юкъера хьакъоастае, къаьстта долаш дола хаттар лургда цо, къона волча хана фу дар Ӏа аьнна. Везан Даьла, дунено Ӏехавеш, дегӀа низ болаш, дунен чамашта со дегӀо тӀавехаш волча хана, хьо раьза волаш вола никъ лохаш вар со, Везан Даьла. ЗӀамсаг волча хана тоба даь, Ӏибадат деш вар со, Везан Даьла. Из тоба дохац ца деш, Ӏа нахьи даьча хӀамах гаьна воалаш вар со, аьнна, цо аьлча, даькъала хиннав из, йоах. Из ала йиш йолаш из хинна вале дунен чухь, даькъала хиннав из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бакъда, Ший дегӀа эггара могаш волча хана, Дала ма де яхаш долаш дола хӀаман тӀа, Дала нахьий даь долаш дола хӀаман тӀа, Дала хьарам даь долаш дола хӀаман тӀа, корта бохабеш йолаш йола хӀама, наркотик, наьха хӀамаш лехчар, наха зулам дар, наьха цӀий Ӏомехкадар, Дала ма де аьнна эггара хьарам даьча хӀаман тӀа из волаш вале, цу наькъа тӀа из хинна вале, лакха хинна волча Дала чӀоагӀа долаш дола Ӏазап лургда цунна, дегӀаца баьнначарех ва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. КхоалагӀа хоаттаргдолаш дола хӀама рузкъ да. من أين اكتسبه, рузкъ хьа мичахьара даьккхар? Хьаьналча наькъа тӀа рузкъ хьалаха, хьаьналча наькъа тӀа вола цо рузкъ хьадаьккха дале, даькъала хиннав из. Рузкъ хьаьнала наькъа тӀа хьадаьккха дале, дахийта ца дезача наькъа тӀа цо дӀадахийта дале, وفيما أنفقه, мичахьа дӀадахийтар Ӏа из рузкъ аьнна Дала хоаттаргда цунга, йоах. Саго къа а хьийга, хьаьнала рузкъ хьадаьккхачул тӀехьагӀа, Дала могабаь боаца наькъа тӀа цо из дӀадахийтача, корта бохабеш йолаш йола хӀама ийца, масала, е гӀали ийца, е бага тувсаш йолаш йола насвай хӀама ийца, Дала хьарам даьча наькъа тӀа цо из ший хьаьнала хьадаьккха долаш рузкъ дӀадахийтача, из хьаьнала хьадаккхара болаш бола маьлагӀа воал из. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم: طلب الحلال جهاد, саго хьаьнала рузкъ лахар гӀазот да аьннад. Боккха маьл ба саго хьаьнала рузкъ лахар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, саго Ӏуйранна ше аравоалача хана, сайна, сай дезалашта а напагӀа лаха аравала нийят дир аз аьнна, из дӀаараваьлча, из юха цӀена кхетталца Даьла наькъа тӀа гӀазот деш волаш вола сага хулаш йола йоал хул цунна, йоах. Иззал къа а хьийга, хьаьнала саго рузкъ хьадаьккхачул тӀехьагӀа, Дала хьарам баьча наькъа тӀа цо из дӀадахийтача, цу хьадаккхара болаш бола маьлагӀа воал из, хьарам наькъа тӀа из дӀадахийтара доккха къа а хул цунна. Рузкъ хьа мичахьара даьккхар, мала наькъа тӀа дӀадахийтар Ӏа аьнна Дала хоаттаргда цунга, йоах, кхоалагӀа. ДиълагӀа хоаттаргда цунга عن علمه, Ӏилма. Лакха хинна волча Дала 15-ра мел ваьннача бусалба сага важиб даьд бусалба динах долаш дола Ӏилма Ӏомадар, ламаз, марха, закат, хьажол. Цу бусалба дингахьа, бусалба саг дунен чу вахача хана цунна эшаш мел долаш дола хӀама Ӏомадар важиб даьд сага. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Бусалба динах долаш дола Ӏилма Ӏомадар хӀара маӀача сага, хӀара кхалсага, 15-ра мел ваьннача сага важиб да, парз да. МалагӀа Ӏилма да из? Вай хӀанз белгалдаьча тайпара ламаза хоттаденна долаш дола хӀама, ламаз эцар, ламаз хьадар, цу ламазгахьа рукн яр малагӀа я, суннат дар малагӀа да, важиб дар малагӀа да, суннат дар малагӀа да, иштта заката, хьажола хоттаденна долаш дола Ӏилма Ӏомадар сага важиб да. Из Ӏилма Ӏомадарий аьнна Дала хоаттаргда цунга. Из Ӏилма Ӏомадар аз аьлча, цу Ӏилманца Ӏамал йирий аьнна Дала хоаттаргда цунга. Ӏилма Ӏомадаь, цунца Ӏамал цо, Ӏилма Ӏома ца деш из Ӏийна вале, декъаза ваьннав из. Ӏилма Ӏомадаь, цунца Ӏамал ца еш из Ӏийна вале, тӀаккха декъаза ваьннав из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏилма Ӏомадаь, цу Ӏилманца цо Ӏамал яь яле, декъала хиннав из, Дала ялсмале вахийтаргва из. ТӀаккха зӀамсаг волаш Ӏибадат дар, тоба даь хилар, бусалба наха накъавоалаш, бусалба наха зуламе воацаш хилар, лакха хинна волча Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа саг декъала хилийташ да, Дала цунна ялсмале луш да, Дала царех долда вай. КхоалагӀа укх хьадисага Элчано хьабелгалваь саг: رجل قلبه معلق في المساجد. Маьждиге ший дог хоттаденна волаш вола къонах ва, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Маьждиге ухаш, жамаӀате латташ, цу маьждигаца хьашт долаш вола саг. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах ший цӀагӀа ламаз ийца, из ламаз эцар хоза даь, цу ламазгахьа важиб, эцаргахьа важиб долаш дола хӀамаш кхоачашдаь, цул тӀехьагӀа маьждиге ваха из араваьлча, ший маьждиге вахар аравалар нийят ламаз дар мара доацаш, цо хӀара дӀабоаккхаш болаш бола гӀанах лакха хинна волча Дала цхьацца дика дӀаяздергда цунна, хӀара дӀабоаккхаш болаш бола гӀанах Дала цхьацца во дӀадоадергда цунна, Дала цхьацца даржа лакхавоаккхаргва из. Маьждиге из дӀакхаьча, ламаз де из маьждиге Ӏохайча, цу маьждига чу из мел волча хана сигала малейкаш Даьлагара гешт дар дехаргда цунна, Везан Даьла, гешт де цох, къахетам бе цох, яхаш. Ламаз даь из йисте ваьлча, къиноех цӀенлургва из, Дала къиношта гешт дергда цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ЖамаӀате дӀаухаш маьждига чу ламаз дар иззал маьл болаш да. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Иштта укх хьадисага белгалвир Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла духьа шоайла гуллуш, Даьла духьа вӀашагӀбетталуш хинна болаш бола къонахий, Даьла духьа шоайла дукха безаш хинна болаш бола къонахий. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала махьшаре адам оттадаьчул тӀехьагӀа Даьла кхайкаргва: أين المتحابون بجلالي, со бахьан долаш дунен чу шоайла дукха безаш хинна болаш бола къонахий мичаб, аьнна. Лакха хинна волча Дала цу кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цу махьшаре адам халча латтача ший индар кӀал оттабергба уж, йоах. Цхьаькха хьадисага аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах, аьлар, хьадис къудси да ер: «المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء». Са духьа дунен чухь шоайла дукха безаш хинна болаш бола бусалба нах нурах даь долаш дола минбараш хургда царна кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа уж Ӏоховша. Махьшаре латташ долаш дола адам, пайхамараш а, гӀазот байна нах хьогаш хургба царех, аьнна. Элчано из хьадис белгалдича, Элчан цхьаькха хьадисагахь Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, махьшаре Дала адам доаладаьчул тӀехьагӀа юхьмараш геттара нуре йолаш нах хургба цу махьшаре. ولا شهداء, гӀазот байна нах хургбац уж, пайхамараш хургбац уж, овлияаш хургбац уж. قالوا: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, малаш ба уж, аьнна, хаьттар Элчан асхьабаша. Бовзийт тхона уж, белгалбе тхона. هم قوم تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم ولا أموال. Даьла духьа дунен чухь шоайла дукха безаш хинна болаш бола къонахий ба уж, юкъе гаргало йоацаш, бусалба хилар мара, юкъе даьха денна рузкъа доацаш, Даьла духьа шоайла дукха безаш хинна болаш бола къонахий ба уж, Даьла духьа шоайла дукха безаш, Даьла хьехаве вӀашагӀбетталуш хинна болаш бола къонахий ба уж. Аз Даьлах дув ма буъ, йоах вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, цар юхьмараш нуре хургма я. لا يخافون إذا خاف الناس, махьшаре латташ долаш дола адам кхерача хана кхерам хургма бац царна. ولا يحزنون إذا حزن الناس, махьшаре латташ долаш дола адам гӀайгӀане долча хана гӀайгӀа хургма яц царна. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Даьла валеш ба-кх уж, овлияаш ба-кх уж, Даьла духьа шоайла дукха безаш, вӀашагӀкхетар Даьла духьа долаш, маьждиге чу вӀашагӀкхеташ бале, сухьбате вӀашагӀкхеташ бале, зерате вӀашагӀкхеташ бале, Даьла духьа цхьана вӀашагӀбетталуш, Даьла духьа нийят долаш, цхьана Даьла хьехавеш, цхьана Къуръан дешаш, Даьла духьа шоайла дукха безаш хинна болаш бола къонахий лакха хинна волча Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа гӀайгӀа хулийтаргма яц царна, кхерам хулийтаргма бац царна, йоах. Иштта Элчано укх хьадисагахь белгалбаьча къонахий, къонах ва Дала хьарам даьча хӀамах, ийрчача хӀамах, харца леларах, зинах юхакхийтта волаш вола къонах. Иштта укх хьадисагахь Элчано белгалваьча къонахчоа къонах ва Даьла духьа сагӀа луш хинна волаш вола саг, моттийтар доацаш. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم, цхьа хурма яле а, ах яьккха хурма яле а, жожагӀатен цӀерагӀа лоралелаш, аьнна. Адама тӀабоагӀаш бола бала сагото юхатохар сагӀа да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, сагӀано 70 бала юхатох шоана. Даьла духьа, Даьла дагавеха, ше цхьаь Ӏохайна вагӀача бӀарга хий даьнна волаш вола къонах ва, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из Даьлах кхераш хилар бахьан долаш, Даьла Ӏазапах кхераш хилар бахьан долаш, бӀарга хий доал къонахчун. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хӀара бусалба саго уйла е езаш, чӀоагӀа уйла е езаш хьадис да из. Элчано йоах, лакха хинна волча Дала йоах, аьнна. Дала йоах, сай вазленах дув ма буъ аз. Цхьан къонахчунга ши моаршало е ши кхераме гулбергба ма бац аз. Из фу яхилга да аьлча, тахан дунен чу цхьа къонах са Ӏазапах кхераш хинна вале, Даьла Ӏазапах кхераш хилар белгало я-кх, Дала де яхаш дола хӀама саго хьадар, Дала ма де аьнна долаш дола хӀама саго дитар, Даьла Ӏазапах из кхераш хилар белгало я. Дунен чу са Ӏазапах кхераш, цох кхераш из хинна вале, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа маьрша вергма ва аз, йоах лакха хинна волча Дала. Ялсмале цунна яларца, къематден хало цунна бӀарга ца яйтарца, хьисап цунна атта дарца, сурт дийна тӀехьавалар цунна атта дарца. Тахан дунен чу са Ӏазапах из маьрша хинна вале, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа моаршало лургма яц аз цунна, йоах лакха хинна волча Дала, кхерам лургма ба аз цунна. أخفته يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа кхеравергма ва аз сай Ӏазапаца, къематден халонца, хьисап хала дарца, сурт дийна тӀехьавалар хала хиларца, жожагӀате вахийтарца. Тахан дунен чу шийна ловш долаш дола хьарам хӀама хьа а деш, Дала ма де аьнна долаш дола хӀаман тӀакхувш волаш, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа маьрша хургва яхар бакъ дац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Тахан дунен чу из Даьлах кхера вале, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цхьан хӀамах кхераш, гӀайгӀа йолаш хила везаш вац из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа кхерачарех, цу Дала де яхаш долаш дола хӀама хьадечарех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. Бусалба саг мишта хила веза, бусалба сага куц мишта хила деза? Элчано укх хьадисагахьа белгалду-кх. Даьла духьа луш хинна волаш вола саг, йоах Элчано. Цхьа бусалба саг дукха веза цунна, цунгара хӀама дийхад цо, Даьла духьа лу цо, Дала яхар, пайхамаро яхар хьадеш из саг хилар бахьан долаш. وأبغض لله, Даьла духьа эгӀазводаш ва из. Цхьан саго во хӀама хьадаьд, ирча хӀама хьадаьд, во хӀама леладеш саг ва. Даьла духьа цу сага раьза воацаш ва из. وأعطى لله, Даьла духьа лу цу саго шийгара хӀама дийхачул тӀехьагӀа. ومنع لله, цхьа воча саго, Дала ма де яхаш долаш дола хьарам хӀама леладеш саго, масала, корта бохабеш хӀама мелаш волча саго, шийна малар эца хӀама дийхад, Даьла духьа лургдац-кх аз хьона аьнна юхакхийттад-кх из, иман дизза да цун, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. أفضل الأعمال الحب في الله والبغض في الله. Эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал я шоана, йоах Элчано, Даьла духьа саг дукха везар, Даьла духьа сага эгӀазвахар. Цхьан саго во хӀама леладеш хилча, цунца терко йоацаш, Дала хьакхала, ай, из-м ше вар аьнна, тесса виташ воацаш, Даьла духьа эгӀазваха веза из саг, хӀана, во хӀама да Ӏа хьадер. ХӀана аьлча Элчано ма йоахий, صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Цхьан сага шух цхьа саг во хӀама деш воаллаш бӀаргавайча, из кулгашца юхатохалаш. فإن لم يستطع, нагахьа санна кулгашца шийна из юхатоха низ ца кхоаче, فبلسانه, меттаца дӀаалалахь, йоах, Ӏа леладер хьарам хӀама да, Дала могадаь доацаш дола хӀама да, Дала хьона Ӏазап лургдолаш дола хӀама да, ер хӀама дита деза Ӏа, аьнна. Нагахьа санна меттаца дӀаала хьа низ ца кхоаче, فبقلبه, хьай дегаца из новкъа хеталахь, йоах. Воча саго во хӀама хьадеш хилча, дегаца новкъа хийтта а, из во хӀама хилар, цунна хье раьза ца хилар гучадаккха дезаш ва хьо. Из иман эггара ийша долаш дола дакъа да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайратах дувцаш хьадис да, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна. Ер вай бусалба наха чӀоагӀа терко е езаш хьадис да. إن الله إذا أحب عبدا دعا جبرائيل. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа ший цхьа лай дукха веза валча, Жабраил малайкага кхайк лакха хинна вола Даьла: إني أحب فلانا فأحبه. Фуннех да саг дукха веза веннав сона, оал лакха хинна волча Дала, из саг дукха веза сона, я Жабраил, хьона дукха веза веза из. فيحبه جبرائيل, Жабраил малайка дукха везалу из. ثم ينادي في السماء, тӀаккха сигаленашкахь кхайк Жабраил малайк: إن الله يحب فلانا فأحبوه. Фуннех да саг АллахӀа дукха веза, хӀай малайкаш, шоана дукха веза веза из. فيحبه أهل السماء, сигаленашкахь мел долаш дола малайка дукха везалу из. ثم يوضع له القبول في أهل الأرض, тӀаккха лаьттан тӀа адамашта дукха везалу из саг. Далла дукха веза валча, Жабраил малайка дукха веза из саг. Жабраил малайка дукха веза валча, сигаленашкахь мел долча малайка дукха веза из. Сигаленашкахь мел долча малайка из дукха веза валча, лаьттан тӀа мел долаш дола халкъа дукха веза из. وإذا أبغض الله عبدا دعا جبرائيل. Цхьан лаьна Даьла эгӀазвахача, цхьан лаьца во хӀама хьадаьд, Дала ма де аьнна долаш дола хӀама хьадаьд, цу лаьна АллахӀ эгӀазвахача тӀехьа Жабраил малайкага кхайк лакха хинна вола Даьла: إني أبغض فلانا. Фуннех да саг, цу сага эгӀазвахав со, оал лакха хинна волча Дала, хьо эгӀазгӀо цунна. فيغضبه جبرائيل, Жабраил малайк эгӀаздода цунна. ثم ينادي في أهل السماء, сигаленашкахь долча малайкашка кхайк Жабраил малайк: إن الله يبغض فلانا فأبغضوه. Фуннех да сага Даьла эгӀазвахав, шо эгӀазгӀо, аьле оал Жабраил малайко малайкашка. فيغضبونه ثم توضع له البغضاء في الأرض. ТӀаккха сигаленашкахь мел долаш дола малайкаш эгӀаздолх цунна. Сигаленашкахь мел долаш дола малайк эгӀаздахача, лаьттан халкъа гоама лу из, йоах вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ший да волаш мел долаш дола рузкъа дӀа а телаш, адам шийна раьза де из эттача а, Даьла раьза воацаш долаш дола хӀамаш цо леладеш хуле, адам раьза хургдац цунна. Бусалба саг декхар ва эггара хьалха Дала де яхаш долаш дола хӀама хьадар. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа шийга хаьттача, цхьан къонахчо хаьттад: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, الرجل يعمل العمل من خير, цхьан къонахчо цхьа дика хӀама хьаду, цхьа дика хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа, فيحمده الناس عليه, Дала яхар, пайхамаро яхар, бусалба наха гӀо деш, цхьа дика Даьла лай ва, иштта дика саг ва из, иштта дика хӀамаш леладу цо, Дала яхар, пайхамаро яхар кхоачашдеш ва из, аьле, наха вувц из, наха хьоахаву из. Фу хургда, мишта да из, аьнна хаьттача, تلك عاجل بشرى المؤمن. Тахан дунен чу цунна болаш бола кхаъ ба из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Шоана хилда, Даьла валеш ба шоана, овлияш ба шоана. Тахан дунен чу, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цхьан хӀаман кхерам а, гӀайгӀа а яц шоана царна. الذين, уж ба уж, آمنوا, иман диллараш, وكانوا يتقون, Даьлах кхераш бараш. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Тахан дунен чу, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа кхаъ ба-кх царга, царна ялсмале хургья аьнна. Дала из Даьла раьза хургволаш дола хӀама хьадаьчарех долда вай. АллахӀ раьза ваьчарех долда вай. Вайна юкъе вайл дукха дезачарех долда вай. Дала вайна юкъера бусалба вошал совдоаккхалда, иман, ислам чӀоагӀа долда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد.